Angni jong ada no abirang aro angni ma·a pa aro angni kal·rimskarangna anga mol·molatna gita sikenga. Ian da·o an·chingo ba a·gilsak gimikko giproroenggipa COVID-19-ni gimin ong·a. An·ching ia sabisioniko chel·chake dongna gita an·tangtangni sakantini dakna nanggni kam ong·a. An·ching ia sabisioni chel·chake dongna gita uan anga minggittam points-rangko aganatna gita sikenga. Skanggipa uan an·ching jechi nangana ong·katgenchimoba an·ching mask ganna gita nanga. Ba ramram mask-ko gangenchimode an·ching kinggni ganna gita nanga aro N95 mask-ko gangenchimode kingsaba chu·a. Indakemna an·ching jechiba re·bo an·chingni ripengskarangming roba ba noksulrango, songsulrango rogenchimoba ba bajaranti re·genchimoba an·ching distance-ko maintain ka·na aro an·ching jeko dakoba pangnan a·palchi re·genchimoba cha·na skangba an·chingni jakrangko jaksurijokna gita nanga ine anga mol·molatna gita sika. Ia COVID-19-ko chel·chakna gita an·ching sakantian vaccine-ko ra·na gita nanga. Iarangko dakanichisa an·ching ia sabisioni chel·chake dongna gita man·gen.